holan melalui telepon do hubaen manggokhon amanta bupati dohot wakil bupati. Ahu balga hian rohangku di haroromu amang. Boi ro songon i do di huta nami. Anggiat ma tutu tu joloan on boi dua periode amanta bupati. Ima tutu. Molo hupingkiri, ndang mungkin nian holan telepon tu amanta bupati. Tung ndang laho pe ahu tu jabuna i, biar so mungkin do huetong angkuanna. Alai ala ni burju ni amanta bupati, diingot na denggan i, na niulahon i, boi ro amanta bupati dohot wakil bupati. Dison tung godang do hujalo hami sinamot i. Tung songon dia pe angka doli di somba nami manang na di hami ro dongan tubuna dohot hamuna. Unang ma hurang ni angka masuk Tuhanta. Pos roha songon sian hami, songon nidok ni angka natuatua, ba molo di tingkina ba boi do molo, molo di hamu. Songon i ma, songon i hata nami na laho hamuna. Songon i ma dohonon nami, hamuna pandul nami, pandul nami. Songon i ma las roha. Ima na marhitehon na manjalo pasupasu pardongan saripeon. Bere nami dohot borumu. Sai anggiat ma di bagasan sadari on anak bere nami na gabe helamu, borumi na gabe boru nami. Marhitehon na pinasahatmu tu hami suhut na marsaudara. Ima na marhitehon na sisada anak sisada boru do hape hita mulai di ulaonta sadari on. Sai asi ma roha ni Tuhan asa songon nidok ni natuatua ma dohonon nami. Asa tinogu ma solu binahen ma sahat tu bontean. Leleng ma hamu mangolu sai tongtong ma dipasupasu Tuhan. Ampara sidoli, nunga hujalo hami sinamot na godang i na pinasahatmu tu hami sinamot ni borunta i. Molo jumpa pe tingki angka na uli di angka ulaon na denggan, hami ma di jolo, hamu ma di pudi nami. Ia hamu di jolo, boi do hami tong mangihut gabe sian pudimu. Di bagasan sadari on, di ari na uli di bulan na denggan on, sisada anak sisada boru ma hita tu borunta on. Jadi molo songon hami hahamu, nunga uli roha nami. Asa songon dok ni natuatua ma dohonon nami, asa napuran tano-tano maranggi marsiranggongan, molo tung pe badanta on ampara sidoli padaodao, tondinta i ma tongtong marsigomgom. Molo di angka ari na salpu i, bapanta dope sianturi, holan i dope ditanda ho na gabe bapa. Alai molo dimulai di bagasan sadari on, torop do hami boru angka bapam dison. Molo mulai sadari on, boru Situmorang do ho da boru da. Molo jumpa pe manang na songon dia angka di rumah tanggamu, molo hami na songon dohonon nami do angka na parjolo, molo jumpa angka parbadaan, parbadaan boru. Alai ro ma ho tu jabu nami, tu joro nami, paboa naung boru nami ho boru Situmorang di hami. Sai asi ma roha ni Tuhan songon na tutup nami. Tubuan laklak ma ho boru, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma ho, tubuan boru, donganmu ma i tongtong saur matua. Asa marsisarangan hami dohot ampara nami dison. Baen damang ma musik na martusik. Namboru, i on hata ni bapa on do on da, na mangkatahon do ahu. Jadi, on ma namboru ulosmu, ulos pansamot. Sai samot ma di ho namboru pasupasu sian Amanta Pardenggan Basa i. Asa ganjang umurmu di Pancipanco, asa boi na laho mangajarajari, mamodamodai ibotongki. Alana poso dope be ibotongki namboru. Dagingna balga, anggo rohana poso do. Alai pos do rohangku di namboru. Sai ditambai Tuhan ma di ho pasupasu, asa dioloi parumaenmi hatam. Asa sangap hita, tarlumobi ho namboru natuatuana. Jadi asa dohononnami ma, asa hotang ma inna pakat dibaen panggobetan. Sai tu dia pe namboru mangalangka, sai tusi ma dapotan pansamotan. Asa eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok. Sai tibu ma parumaenmi mangompa anak dohot mangompa boru, sai Amanta Debata ma na mamparoro. Asa sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean. Leleng ma ho mangolu, sahat horas-horas, huhut gabean. Jadi, di hamu amang parmusiknami, naeng ambilonnami ma ulos pansamotan, baen hamu ma musik na hombar tusi. Paisapuluhon unang paida au dainang. Setia ma hamu na marrumah tangga, jala unang marbadai-badai. Marbadai pe mulamu. Mula. Dah. Boleh. Pangido ma hamu. On ma tutu eda. Sai pasupasu ma eda manang marboru. Parumaenmi. Dongan sai martua do eda. Nang pe tobor si sanang, sanang mas. Saat itu Tuhan ibulan ini senang. Musik. Ndang ma julu tu dope. Jalan, jalan, jalan. Jalan ma eda be. Tarlumobi ma di na pasahathon ulos holong, i ma ulos ganjang rambu. Anggiat ma antong di angka pasupasu ni Amanta Debata jaloonmuna ma i marhitehon ni ulaonta di bagasan tingki on. Asi roha ni Amanta na martua Debata manjangkon badanmu, manjangkon nang partondionmu. Di tangiangnami saluhutna, anggiat ma tu ari na mangihut on di situbuan ni anak, di situbuan ni boru, donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Dos rohamuna mangalugahon di keluarga i tu ari na mangihut on. Tu songon i pe na boi hupasahat hami di angka hata poda, anggiat ma Tuhanta di na pasahathon pasupasuna di hamu na dua. Antong parmusiknami, adong dope tamba ate? Parmusiknami, baen damang ma gondang na hombar tusi. Kenapa lu, Tuhan? Hata ni Tuhanta naeng jalo hamuna di bagas jolona i. Ima pake hamuna di ngolumuna. Mambahen lombulombu ni na mangalangka hamuna di ariari ni ngolumuna. Jala tu anggi, ho ma nuaeng na laho mandapoti simatua, simatuanta. Burju ho anggi marsimatua, burju ho marhahamaranggi mareda, asa tarida angka tondongta marsangap anggi da. Dison, songon dia pe nuaeng di haroro nami on, las ma roham, sai tambai Tuhanta ma tu hita pasupasu tor mangihut, asa anggiat tongtong hita marhahipason, pajumpa marlas ni roha. Angka na tabo-tabo i. Maju lah. Pangidoan ma musikna. Iya, parmusik nami.